Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Ech muss dat elo e bëssen am Telegrammstil maachen, fir dass jiddweree seng Äntwerten op seng Froe kritt. Merci der Rapportrice, dem Diane Adehm. Wat den Ursprong vun dësem Projet de loi ubelaangt, Ech hu mer eppes elo zu Häerz geholl, dat ass, Schwätz ni mat engem Member vun dem Stater Schäfferot, méindes nämlech wa se Schäfferot hunn. Well deen éischten, dee mat der Idee komm war, dat war den Här Lory Mosar. An ech hunn zu him gesot, Du kanns mat der Idee kommen an ech soen der, wou iwwerall Abüe kënne kommen. An et war dunn, mengen ech, e relativ kloren Zoufall, dass de Patrick Goldschmidt déi Propositioun eng Kéier reitiréiert huet an der Finanzkommissioun dënschdes. Ech hat awer do d'Äntwerten. Well mer am Ministère gepréift hate mëttes, ob ee kënnt méiglech Abüe vun esou enger Moossnam, wéi se proposéiert ass, dat heescht, dass een e Contrat de réservation kann enregistréiere loossen an den Akt méi spéit maachen, hat ech préife gelooss. An do hu se mer gesot, et gëtt ee Précédent, dat war nämlech wéi d'TVA 2015, an d'Luucht gesat gouf um Bau. An do war eng ähnlech Dispositioun. Mir hunn awer hei fir Rechtssécherheet geschafen, well seinerzeit war, menges Wëssens ass dat geregelt ginn iwwer eng Circulaire vun dem Steierdirekter, Enregistrementsdirekter, an hei hu mer et an e Gesetz gemaach. Richtig ass och, dass et Gutt ass, dass d'Chamber esou breet Zoustëmmung gétt. Et ass engersäits effektiv d'Bank, déi muss préifen, ob e Client kann dee Kredit kréien. Et ass den Notaire, dee muss natierlech den Akt preparéieren. Mee et ass nach eng Zwëschenetapp, an dat ass déi vum sougenannten Droit de préemption, déi d'Gemengen hunn. Well wann ech wëll en Akt maachen, muss den Notaire jo och nach froen op der Gemeng, ob déi ënnert verschidde Konditiounen, wa se dorënner fält, net en Droit de préemption wëllt. Dat zielt natierlech fir d'Stad Lëtzebuerg opgrond vun der Envergure vun den Akten, déi do gemaach ginn, méi wéi op anere Gemengen. Mee et ass net nëmmen, datt dat sech op d'Stad Lëtzebuerg reduzéiert. Et ass eng wichteg Remarque gemaach gi vum Sven Clement, nämlech d'Positioun vum Statsrot zu der Annualitéit de l'impôt. Ech hat an der Vergaangenheet d'Impressioun, dass dee Prinzip beim Statsrot eigentlech méi wäit gefächert gekuckt ginn ass, mee ech hunn elo nach eng Kéier, wéi ech donidde souz, gekuckt, réitère. Dat heescht, ech muss oppassen, wa mer steierlech Moossnamen hunn, och wa se sënnvoll sinn, an déi hei fannen ech ganz sënnvoll, dass kuerzfristeg kann aktéiert ginn, a wat fir engem rechtleche Kader ee sech an deem verfassungsrechtleche Prinzip vun der Annualité de l'impôt beweegt. Dat ass eppes, wat een net däerf ze ënnerschätzen. Richtig ass, Här Clement, ech mengen, dass et ganz kloer ass, dass mer net kënnen am Joer puermol d'Steiertabell adaptéiere goen, sougenannten Artikel 118 aus dem Steiergesetz, well do natierlech d'Besteierung sech och op dat ganzt Joer bezitt. Et ass eigentlech de Steierequitsch egal, ob ech elo e Benefice den zweete Januar maachen oder den 29. Dezember. E bezitt sech op dat ganzt Akunft, déi ech hunn an deem Steierjoer. Hei sinn et natierlech prezis Akten, déi gemaach ginn. Nichtsdestotrotz musse mir eis selwer déi Disziplin ginn, an ech schwätzen do virun allem fir de Finanzminister an de Finanzministère, dass, wa mer esou kuerzfristeg Mesuren aleede wëllen, dass dat och verfassungsrechtlech, esou wéi de Statsrot dat elo wahrscheinlech méi enk gesäit, muss d'Strooss halen. Ech stëmmen deem ganz zou, wat de Franz Fayot gesot huet um Niveau vum Gesetz. Ech mengen, dat geet op 76 zréck, Vente vun de VEFAen. Dat Gesetz, wat 76 gemaach gouf. Also do mussen Adaptatioune kommen, well et ass net normal, dat wësst Der oder Der wiesst et net, dass vill Garantien, déi mussen d'Promoteure liwweren am Kontext vun de Ventes en futur état d'achèvement, dat heescht, wat ass dat, Neibaute, fir dat elo mol op gutt Lëtzebuergesch ze soen, dass déi iwwer maltesesch Assurancëgesellschafte gemaach ginn. Wat den Droit de suite do dorobber ass, trotz engem vereenten Europa, dat iwwerloossen ech jiddwerengem eenzen. Dat heescht, éischtens muss verschidden Abüen, déi nach gemaach ginn, och géintiwwer vun dem Konsument, mussen déi ofgeschaaft ginn. An zweetens muss dee Kader, esou wéi en elo do ass a sënnvoll do ass, muss deen och kënne voll applizéiert ginn, well dee seet, dass ech Tranchë kann als Promoteur froen, wann ech eppes geleescht hunn, an ech kann net den Akkont vun der Tranche scho froen, wann d'Bëtonsmaschinn fir eng Dall mol nach net do ass, well dat ass an der Regel dat, wat an der Praxis, net iwwerall, mee relativ oft awer geschitt. Vertrauen ass wichteg. Jo, ech soen dat och op der Chamberstribün, Grouss Entreprisen, déi laangjäreg, Joerzéngte Vertrauen an der Baubranche hunn, déi hunn de Moment méi Commanden, besonnesch vu Privatleit, wéi dat vläicht bei aneren ass. Dat ass e Fakt, dee sech stellt. An d'Vertrauen ass natierlech vis-à-vis vum Konsument eng wichteg Saach, notamment ob ee sech e grousse Projet, a fir d'Leit ass nämlech d'Uschafung vun enger Immobilie, ass dat e Projet, deen e grousse finanziellen Impakt huet. An ech mengen, dat Vertrauen, do ass jiddweree gefuerdert, muss esou séier wéi méiglech hiergestallt ginn. Dem Här Wolter, dem Här Wolter seng Propositioun, wéi ass dat mat de Präisstrukturen, wat, hien hat och gefrot, majo, wéi ass dat méiglech oder ginn et Ursaachen? Ech mengen, et ginn objektiv novollzéibar Ursaachen, firwat dass de Bau zu Lëtzebuerg zum Deel méi deier ass wéi an den Nopeschregioune vun anere Länner. Et ass net, dass mer ontäteg waren. Ech hunn dat extra nach eng Kéier gekuckt elo kuerzfristeg. Also, do ass ee Groupe de travail, deen ass geschafe ginn, deen hat och schonn eng ganz Rei Reuniounen, ënner anerem mat dem Konsumenteschutz. Déi nächst, déi drukommen, schreiwen se mer, ass d'CSSF, d'Chambre des Notaires an aner Acteuren. An ech engagéiere mech och, soubal do virleefeg Schlëss sinn, dass déi och mat der Chamberskommissioun, dass hei virun allem war jo gefrot ginn d'Finanzkommissioun, mee wann do eng Logementskommissioun mat impaktéiert ass, sinn ech dee Leschten, dee mech verschléisst, fir déi och mat ze invitéieren an enger Commission jointe. Also, mir sinn net ontäteg. Soubal dat sprochräif ass, komme mer an d'Chamber. Da war d'Fro vun der Mobiliséierungssteier an der Grondsteier. Déi lescht Informatiounen, ech si jo do net eleng zoustänneg, net am Lead, wéi Der dat richteg sot, ech hunn awer dozou meng Meenungen. D'Grondsteier a Mobiliséierungssteier, weess ech, datt déi Aarbechte vun dem Inneminister notamment am gudde Fortschrëtt sinn. Ech mengen, do waren eenzel Consultatiounen an ech ginn dervun aus, dass de Léon Gloden deemnächst, ech weess net, ob dat virun der Summervakanz ass oder am fréien Hierscht, och dann dat méi breet matdeelt. Ech huelen nach eng Kéier dat Engagement, mir haten dat jo an der Chamberskommissioun schonns diskutéiert, An ech sinn och dankbar, dass d'Chamber, ginn ech dervun aus, positiv drop steet, fir den Austausch zwëschent Donnéeën, déi um Niveau vun de Steierverwaltung, besonnesch dem Enregistrement mat dem Kadaster, mussen échangéiert ginn, well dat ass eng technesch Virbedingung, fir dass dee ganze System, notamment um Niveau vun der Mobiliséierungssteier, och ka funktionéieren, dass déi séier viruginn. Also ech huelen d'Engagement, wat d'Departementer vum Finanzministère ubelaangt, dass all déi technesch Viraarbechten, déi musse geleescht ginn, dass déi kënnen esou schnell wéi méiglech iwwert d'Bühn goen. An ech ginn dervun aus, dass och d'Chamber net am Wee steet, Dir sidd natierlech souverän, wann do misst op extern Prestatairen zréckgegraff ginn, fir dass dat méi séier kënnt goen, dass dann och déi budgetär Mëttele kéinten zougestëmmt ginn, well eleng dat enger Steierverwaltung, engem Service ze iwwerloossen oder eleng enger Kadasterverwaltung ouni logisteschen Appui vu baussen, dauert dat forcément méi laang, wéi wann een dat, wann ee fachspezifesch Leit vu bausse mat hëlt. Iwwert d'Ausrichtung vun der Grondsteier kann ech mech op ëffentlecher Tribün net ausloossen. Ech ginn dervun aus, datt déi Stoussrichtung, dat ass jo dat grout berühmt Wuert, déi déi fréier Regierung hat, datt déi och wäert bäibehale ginn. Eng leschte Fro ass déi vum David Wagner iwwert den Impakt vun dem Quart du taux global. Ech kann Iech soen, Här Wagner, aus der Vergaangenheet, well dat ass jo schonn eng Kéier komm ënnert der fréierer, Éischter Bettel-Schneider-Braz-Regierung ass jo eng Kéier de Quart du taux global ofgeschaaft ginn, wat enorme Boost virum 31. Zwieleften. All Kéiers wann de Quart du taux global zur Dispositioun steet, da lafe se séier bei den Notairen. An dann nach ofschléissend, Här President, hei sinn déi leschten Zuelen, déi ons Servicer virbereet hunn. Wéi verhält et sech mat den Actes de mutation immobilière? Ech mengen, déi Fro war vum Här Fayot gestallt ginn. Also, bei de bestehenden Immobilien 2025, Januar 1.474, Februar 1.305, Mäerz 875, Abrëll 1.389. 119, am Mee 1.162. Mir leien do wäit iwwert den Zuele vun 2023, also virun zwee Joer, a mir komme lues un déi Barragen erun vun 2022, wat awer schonns e ganz gutt Joer nach war. 21 war bedingt duerch déi Aarbechten, déi am Covid nach am gaange waren, war dat e Rekordjoer. Also gesäit een awer en an d'Lut goe vun de Mutatiounen bei de VEFAen, an domadder halen ech op, waren dat am Januar 83 VEFAen, Also Neibauten, Februar 117, déi aktéiert goufen, Mäerz 131, Abrëll 119 a Mee 72. Traditionell leie mer awer och do méi héich, wéi dat war an de leschten zwee Joer virdrun. Duerfir sinn ech awer dervun iwwerzeegt, dass déi steierlech Incitatifen, déi steierlech Moossnamen niewent der Zënsbaisse, wou Der mat Recht gesot hutt, an ech stellen dat guer net a Fro, dermat derzou bäigedroen hunn, dass awer den Immobiliemarché och duerch déi Moossname weider an d'Lut gesat gouf. Merci fir déi breet Zoustëmmung zu dem Gesetzesprojet.